Innchungkhar khar cu kanmah nih kan tonmi tiang lawng kan theih kha si loin Bible zongah tampi kan theih. Cumi innchungkhar khar kip ah kan kum leng in Pathian dawtnak in piahtana tampi rak hrawmhmi kan si tikah tampi chim awk ṭha ka ruah te ka ruah i Pathian nih nu le va fonh tikah hin a makmi cu a nemmi le a hakmi, a fimmi le a lung a tlawm deuhmi, a zaang a nemmi le a ṭangmi, phaisa kawl a thiammi le phaisa khon a duhmi tin A dawhmi le dawh lomi te. A mui hna i mui dawh le mui chia. A hmemi le nganmi. A hmemi le nganmi ti bantuk nak khan Pathian nih hin chungkhar a rak fonh tikah mah nih cun hi chungkhar umtuning kha tampi ka chimmi nih khan a vun fianter lai dah tiah ka ruah. A caancaan ah cun nu le va tampi an i ṭhen i hika ṭhumi zong hi nan duh ahcun ai ṭhen kho ding lawng te khi nan si cio ko hnga tiah ka ruah. I ai ṭhenmi hna zong hi thingtan i tuk ruangah an i ṭhen theng lo. Cun nam i ai sawhmi hna tu khi an i ṭhen lo cu. An nak lu kiak dihlak i ai chuihmi hna khi an i ṭhen bak lo. An ha kiak dihlak i ai thongmi hna khi ai ṭhenmi an si lo. Ai ṭhenmi hna hi thi ai chuah bak lomi ki biahang tuk zong chim lo khin ai ṭhenmi tampi an um tikah kei chim duhmi cu nu le va ṭhentertu hi thisen va luan kuahmah ha va khiah ban va khiah khi si lem lo ti kha ka chim duhmi si. I chungkhar ṭhen hi a fawi te chungkhar rawh hi a fawi bik bak a si. I minung tampi nih kan ruah tawnmi cu kan nu he kan i kaih lo tiah kan ti. Atu zongah atu nai u thawng na vun chimmi ah kan ka zoh lengmang na ai kaih lomi na timi kha maka te kha nu le va ai kaihmi hi vawlei cungah hin an tlawm taktak lai te ka ruah. Ai kaihmi nak hin ai kaih lomi ai ummi kan si. Ise ruang na kaihmi nak ai kaih lomi kan um tiah cun maka kha ai kaihmi le kaih lomi kan umnak kha Pathian nih pakhat le pakhat kan i bawm ding ah khan a rak kan tuahmi kan si. Mithin tawi le mithin saunak a kan fonh. A ruang cu mithin tawi le mithin tawi rak i umnak cu an ha cu pe an i khiak dih fom hnga cu. Mate kan Pathian nih rak kan fonh tikah maka kha biatak kan theih a si si ahcun nu le va i ṭhen hi a rak har ngai. Nan nu chim a khawn tuk a si si ahcun nangmah kha Pathian an bochan bia si ti na hngalh a si si ahcun oh Bawipa hi tluk nupi lungkhawng na ka pek hi keimah mu na rak ka bochan tuk timi biatak na theih a si si ahcun eh capo si lo maka kha maka kha bemaru na theih bak a si si ahcun innchungkhar kha hi thih khan i thlak bak khi si. Sinain eh kan nu hi ka huam mi huam lo ka kal duhnak kal lo kan watanai kaih lo na ti si ahcun ahodah ludang le pumdang le innchungkhar dang a ṭhangmi cu kan zan i hmanh ai lawh ṭung lo, kan catani phom hmanh ai lawh ṭung lo, pakak ai lo lomi khuasak kha a men lo taktak mi si. Cucaah cun hi Pathian bia rak kan hrawmmi zumtu vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu nan nu he nan zia ai lo lai lo. Nan nu a sual tuk a si si ahcun aw Pathian nih an rak bochan tuk caah nupi sual tuk an rak pek piak a si. Cun nan pa a sual tuk a si si ahcun Pathian nih an rak bochan ve hrimhrim i kha bantuk pasual cawmkengtu dingah le zohkhenhtu dingah an rak thim bia tu si na tha chia hlah Pathian rian khin a si ti hi fiang wa sala innchungkhar kan kal kong ha ti kha pakhatnak ah von chim ka.